ng subot ang higit na ang tubig baha nung hinabot pa sa lampag na magitan. siya na anas tirong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, paglipat kang UV Express Terminal pasiring sa May Almeda Highway hali sa Barangay Triangulo dapat pag-adalan. Panibagong kasulo, nagbungkaras kasudma sa siyudad kang Naga. Drug den na dismantle kang PDEA, food delivery rider arestado man sa drug by bust operation kang Naga City Police Office. Naga College Foundation, padago sa mga programa para sa dekalidad na edukasyon kan mga estudyante. Uwian mga bareta sa aldaw na ini. Ako si Antoinette Eduardo. Paglipat ni ibang terminal kan UV Express hali sa eastbound terminal na bako subot accredited kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board pinagdulok sa lokal na gobyerno kan Naga. Araman ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Ini ang terminal kan mga UV Express sa syudad ni Naga. Mayo subot ining accreditation asin da ipasado sa standard na inilatag kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung kaya kaipuhan na nindang maghanap ning ibang lugar. Ang president kan UV Express National Alliance of the Philippines na si Mr. Ezekiel Longares ang nagpasiring na sa Naga City Hall para ipaabot ang concern kan sa ilang grupo kay Mayor Leni Robredo sa paagi kan sangguniang panunsod urog na ang rekomendasyon kan LTFRB mapadapit sa terminal. Sinabi ni Longares, nagsusunod subuot sinda sa pinagsusugo kan LTFRB, alagad ang sa indang kahapotan kung papahalion sinda sa na lugar ililipat ang terminal kan UV Express. Gusto ko lang po kayang ipalo up. So later ko po address sa tuyang mayor and through the sangguniang lungsod ng Naga regarding sa LTFRB Memorandum Circular na pinag-issue ni Director DeFeo regarding po sa paglipat kang gabos na UV Express daw sa along Almeida Highway. Ang magiging endpoint na daw po kan gabos na UV Express sa eastbound shall be in any vicinity at the Almeida Highway. So, tigaano na kami kan LTFRB na sumunod. But the problem is, saan kami maduman? So, it should be the city shall decide kung saan po kami malipat na terminal duman. Ta kami po bilang may mga prangkisa, nagsusunod kami sa LTFRB, and of course, we have to follow also what is the guidance of the City Council, lalo na po si Mayor Robredo, ang present terminal daw duman, dahil accreditation sa LTFRB. Haloy na po kami duman. Saro sa mga nahihiling na lugar na pwedeng lipatan, iyo ang may Almeda Highway, harani sa Robinson's Mall. Sinabi ni Longares, nakipag-ulay na sa inda ang manihamiento kan Robinsons asin nagsabing handa sindang magpatugdok ning modernized UV Express Terminal, alagad kaipuhan ning kasiguraduhan na tutugutan ini kan lokal na gobyerno kan Naga. Nakipag-uron sa kuyaan, nakipag-meeting sa kuyaan Robinson Mall na sindan mapatugdok as long as there is an assurance from the City Council na itatao duman tamapatugdok daw sinda whatever na terminal na gusto kan LTFRB na magtatama sa standard. May standard kaya ang DOTR, LTFRB sa mga terminal. Because we are in the process of PUB modernization program, kaibanan po dyan ang terminal. Na Naga City nga nita, ako taga-Kamsorman ako, taga-Nabu ako, gusto ko man na mapagayon ta talaga. So presentable ang terminal sa Naga City. Kan magpasiring kami sa opisina ni Mayor Leni Robredo sa iyang pinagsabi na sa hurinindang pag-uurulay kan LTFRB. Nagsabi naman ini sa iya na bawal naman duman ang UV Express huli sa nagkakapirang rason. Kang hinapot si Robredo kung tugot siya na ilipat sa may Almeda Highway ang terminal, sinabi niya na kaipuhan pang pag-adalan huli sa dakulman ang nagaagi digding mga bihikulo na mas lalong makausa di magawat na bulos din trapiko. Nakauli ko na kayan si RD, kang LTFRB before pa. Yaon siya digdi sa ulo, pero niya na-mention na may order na. Pero dati sinabi niya na bawal duman. Bawal duman for several reasons.
ibabalyo sa may Robinsons. Pero ako kaya, sinabi ko sa iya si reservations ko. Dahil grabe baga ang traffic sa diversion. Ang sabi ko sa iya, day daw niya ako lalong ma-compound pa si traffic. Si Urulay Minghuri, pag-uulayan kung sa malipat. May bring up siyang duwang terminal na di maa-accredit. Iyan sa eastbound, saka itong nasa Carolina. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Para man kay UV Express National President Ezequiel Longares, kung tutugutan subot sinda na sa may Almeda Highway na ang terminal kan UV Express, mas pasil subot ini sa inda, hulit aday binaha sa nasabing lugar ka nakaaging taon. Nasa parehong taon, igwaning siyam na UV Express ang nawara as sinaraot. Dagdag pa ni Longares, kumbinyente man ini para sa mga pasahero, urug na taharan ni ini sa mall. Alagad, ang desisyon subuot kan lokal na gobyerno kanaga ang sa indang susunodon. Kan pagbaha, aramtaman sana, siyam na auto ko po dyan, naglubog. Takon sa Almeida Highway, gusto mi man takantungan dahil inabot po sa bahaan Almeida Highway. So, ini, unang-una, it is also favorable in our part. And besides, lalo na sa satuyang mga pasahero, kung ililipat po ini sa somewhere in Almeida Highway na ang tinatarget mi nga ni taan Robinson, lalabi man daw digdi sa city, mas gusto mi na po duman. Tamaski pasahero po, mapaligaspi ka mo. Makukonvenient ka mo ta, igwanguna, muling-muling muna ka mo ta, saka ka mo masakay. Sa iba pang bareta, sa Ruman and Bicol Central Station sa pinaghihiling ang kamugtakan, urug na taigwa naman nagpapaabot ng mga bus company kan sa indang concern na piot na sinda sa nasabing lugar. Sinabi ni Mayor Lenny Robredo, inian kaipuhan hilingon pag-adalan asin iproseso para matawanin tultul na lugar ang mga bus asin mga pasahero na nagbabiyahe uro aldaw. Alagad arog kan sa iyang pinagsabi, bako man subot ining pasil asin kinakaipuhan nin ordinansa asin pagpaplano para mas organisado sa laog kan terminal asin sa syudad kan Naga. Ang terminal ta kay ining main terminal ta Bicol Central Station, igong iba na nagpahayag na sa kuya na medyo piot na. Piot na, in fact, ang iba naghahagad ng alternative o naghahagad basta kulang espasyo. Pigsabi ko na ni Kinonoy Reforzado, nasabi ko i-assess. Nasabi ni Nonoy, gano'n at iban ka siya man. Pero may mga bus companies na nagsasabi na nandidipisilan na silang maghanap ng bay dahil nga ni pano-pano na. Pero may mga ordinansa kaya kitang kaipuhan sundon. Di man arog ken ka dali na pag nagpili kang balyuhan, mabalyo ka. Ako yan arog ka yan. Kaipuhan mag-agi siya sa public hearing. Kaipuhan na mag-amend yung ordinansa kung iyo man kumadagdag o malipat. Sa iba pang bareta, panibagong insidente nin kasulo nagbungkaras kasuudma sa kalabaan kan Panganiban Drive mientras na naguuran. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Pagkatapos kan kasulo sa barangay San Felipe, Syudad ni Naga kanakaaging aldaw sana, liwat na sibot ang Bureau of Fire Protection Naga kan magbungkaras ang kalayos sa establishmento sa may Panganiban Drive na tulos nindang narespondihan. Ini na ang ikaduwang insidente ning kasulo na nai-record sa bulan ning Agosto. Sa report kan BFP Naga, generator set ang posibleng pinagpuunan kang kalayo. Susug kay Fire Senior Inspector Erwin Versosa, Deputy Fire Marshal, kan aldaw na Domingo pa ginamit ang generator set, hulita mayong kuryente sa nasabing lugar, alagad pinagpunduman ini pagtapos kan trabaho. Dagdag pa ni Senior Inspector Versosa, nasa balcony sa second floor kan establishmento nakabugtak ang generator, kung kaya kan magbulos ang pag-uuran na expose ini na iusubot ang pinagpuunan ng kalayo. And then immediately nakarespond man po kita, taharan isa naman po. So 1:49 po, nag-start na po kita ng firefighting operation. Sa second floor man lang po katong establishment kang BCBR Prime Enterprises po, na pagsasadiri ni Mr. Eric P. Roldan. And ang involvement lang po duman itong generator set na ginagamit nila po pakang Domingo dahil po may mais ng supply ng kuryente duman, may problema daw po sa electrical connection nila duman. And then
So yun na po to, gamit si generator po kang Domingo, pero papahingaluan man po yun pag tapos kang negosyo. So pag banggim, dahil man ginagamit. Kasugma po kayang itong mga oras na ito, kung matatandaan po, medyo nagkusog si Oran. Itong generator set po, located duman sa balcony man sana, kang katong establishment sa second floor. Kang pagkusog kang Oran po, medyo na-expose po sa moisture itong generator set na kang sa tuyang investigador na duman po kumbaga na-expose itong itong outlet ng generator sa moisture sa tubig kang Oran na ito. So duman po nagpoon ang sa tuyang fire incident kasugma. Mayo man nakulugan sa nasabing insidente ning kasulo. Dai naman naglakop ang kalayo sa mga kataraid na establishmento matapos ang marikas na pagresponde kan mga bumbero. Confine man po itong kasulo duman sa second floor na ito. Nadamay man lang po itong pinakaharaning air condition unit po duman sa ito. Si mga stocks po ninda sa taas and sa baba dahil man po na danyaran po. Mientras napadagos man ang pag-imbestigar kan BFP Naga sa danyos na iwinalat kang kasulo. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sa iniluwas na datos kan Bureau of Fire Protection Naga, uminabot na sa 26 na kaso nin kasuluan sa indang narespondihan ngunya na taon. Kabali na digdi ang sunudan na kasulo na nangyari lang kan sarong aldaw sa barangay San Felipe asin kasuod mang hapon sa may Panganiban Drive. Dai man nagpupundo na magpagirumdum ang BFP Naga na pirming siguraduhon ang mga nakasaksak na appliances o anuman na pwedeng maging kausa nin kasulo. Sa ngunyan po kang January, ugan na po kitang kabali na po si Dua. So si Dua ang ngunyan na magkasunodan na aldaw, 26 na po. So yan po ang fire incident digdi sa Naga. Involved na po dyan gabos, structural, saka iba pa pong mga type ng kasulo po sa tuya. Padagos sa mga bareta, food delivery rider arestado sa anti-illegal drug by bust operation kan mga otoridad digdi sa syudad ni Naga. Ang detalles aramon ta sa report ni Cristina Valenzuela. Daina nakadeliver kasuod ma ang 27 anyos na si alias JC, sarong food delivery rider kang Zone 7 Sagrada Familia Peña Francia, Naga City, matapos ining maaresto kang mga operatiba kang Naga City Intelligence Unit, City Drug Enforcement Unit sa ginibong anti-illegal drug by bust operation sa nasabing lugar pasado alas 3:12 nin pagkahapon Agosto 12. Nakumpiskar sa sospek ang 24 pidaso nin plastic sachet ni subot shabu na may kantidad na 40,800 pesos. Sigon ki Police Captain Hilguban, haloy nang pinag-adalan kang Naga City Police ang sospek antes pa man ining madakop kang operatiba. Pinag-adalan ini bago tama ini na-aresto na ikaw ining impormasyon na nagbabariwas ning droga. Kaya siya na natrabaho kang sa tuyang personnel. Nagluwas sa investigasyon kang Naga City Police na may dati naman na duwang kasong inatubang ang sospetsado saro sa physical injury asin sa violation of RA 9165. Sa pangtulong pagkakataon, liwat ining naaresto kang operatiba huli sa pagpabakal nin illegal na droga. Sa ngunyan, nasa kustodiya ini kang Police Station 3 mantang pinoproseso ang kaso sa sospetsado. Based dun ma'am sa background previously charged siya sa duwang kaso, ang saro sa physical injury and ang saro sa same offense na illegal sa violation sa 9165. Sa ngunyan ma'am, ang status niya is for filing siya. Kinukumpleto ta lang sa mga requirements para may file ka sa prosecutor's office. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, nakaalerto na ngunyan ang City Intelligence Unit kan Naga City Police Office para i-monitor ang mga drug personalities na pwedeng maging sibut ngunyan na Peña Francia Fiesta para magpalusot nin illegal na droga.
maging ang mga baguhan na personalidad sa iligal na droga ang kabali sa saindang pinagmomonitor. Kinumpirmar man ni Police Captain Hill Guban, Naga City Police Office na dakol sindang nare-receiving report mapadapit sa mga personang imbuelto sa iligal na droga. Kung basta ang PNP, ma'am, continuous ang satuyang ang operations, gabos na mga information na nare-receive kang PNP, piniproseso ta, tangani na magkaigwa kita ng operation, mapreventa kung ano man ang mga activities na illegal activities na pwedeng mangyari sa loob kang Peña Francia. So yun po, continuous lang po ang trabaho kang PNP with regards sa anti-illegal drugs operations. Yan man po ang satuyang intelligence unit, continuous ang sendang monitoring, lalo sa mga personalities and sa mga bagong personalities na pwedeng maglawag sa toya. So yaon po sa inda, continuous ang sendang pagtatrabaho. Sa iba pang bareta, sarong-harong sa barangay Triangulo, Syudad ni Nagaan na subuot drug den, sinakyada kan PIDEA. Tulong persona, arestado. Aramon ta ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa Zone 5 Barangay Triangulo, Naga City, sarong drug den sa likod kang Barangay Hall ang sinakyada kasubanggi kang PIDEA Camarines Sur asin PIDEA Catanduanes na nagresulta kang pagkakaaresto kang tulong high-value individual na pinagbisto na sinda alias Daisy, 52 anyos, alias Jeric, 48 anyos, asin alias Davileo, 45 anyos, na kumpiskar sa mga sospek ang lampas 12 gramo ng subot shabu na nagkakantidad din 81,600 pesos, mga drug paraphernalia asin ang 500 pesos na mark money. Kaswapon, August 12, 2025, sa dakong 7 o'clock ng gabi is nagsagawa po ng bypass operation yung pinagsanib na pwersa ng PIDEA Camsur. At katulong na natin dyan yung PIDEA Catanduanes Provincial Office kung saan successfully is nakapag-conduct tayo ng bypass operation which also resulted to the dismantling of a drug den sa Zone 5, Barangay Triangulo, Naga City. At nakapag-arrest tayo dyan ng 3 katao at nakapag-kumpiska tayo ng humigit kumulang 12 grams of shabu. Naabutan tayo duman sa harong na ito is naabutan sinda kan sa to yung mga operatiba na nagpapatsesyon, ongoing sa indang patsesyon. Kaya bukod kay main target is inaresort ta paso duwa pang personalidad na yaon duman sa laog kan harong nakadaming kay ning subject na talaga. Sa investigasyon kang PIDEA Camarines Sur, ang harong na ginamit na drug den kang mga sospek pagsasadiri ni alias Daisy. Si alias Daisy ang dati naman nadakop kang PIDEA kang taong 2020 sa kaparehong barangay. Ining harong po is base po dun sa verification natin sa barangay, ito po is pag-aari nitong si Daisy Camacho. Siya po yung nakarehistro na nakatira doon sa bahay na yun. Subjecta, si Daisy Camacho is upon verification po is previously nahuli na rin po to ng PIDEA. I think mga year 2020 bago mag-pandemic siguro. Nahuli na natin ito sa isang anti-drug operation doon din sa same barangay, sa Barangay Triangulo. Nung time na nag-operate yung PIDEA is nahuli rin natin to sa isang drug den si Daisy. Isa siyang doon sa operation na yun is visitor siya. Kumbaga nag-operate tayo sa isang bahay din, nag-bypass tayo sa isang bahay. Nung nabutan din ng operatiba doon is ongoing din yung possession. Isa si Daisy doon sa naabutan natin ng mga taong 2020. So sa ngayon, pangalawang huli niya na to. But this operation, siya na mismo po yung maintainer ng isang drug den. Itong dalawa, first time po natin ito na sakote. Subject for follow-up operation pa kang PIDEA ang source kang drogang nakuha sa mga suspect kung kaya dai pa pwedeng sabihin sa publiko kung sa ing lugar hali ang mga ini, sabi ni Investigative Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer kang PIDEA Camarines Sur. Alagad pinagdara na sa National Headquarters kang PIDEA Laboratory ang mga drogang nakumpiskar sa mga suspect. Ining source kang droga is sa ngunyan subject pa kan follow-up operation ta dahil ta po pwede pa i-reveal sa lugar baka
So mga kasabot kay ni Daisy is nakamonitor para ano ang ating operation. So sa mga maabot po na panahon aldaw, iyo po inin magiging subject na operation ta na source kay ning sa tuyang naaresto. Kaninang madaling araw, kasi gagabi is sinabmit na po ito ng ating investigation on case na tropa at sinabit po ito dun sa PDEA Laboratory Service sa aming national headquarters sa Campola. Mahampak si alias Daisy sa kasong violation of Section 5 sa pagpabaka ng illegal na droga, Section 6 sa pagmantener ng drug den, as in Section 11 possession of illegal drugs. Mantang si alias Jeric as in alias De Veleo ang sasaangatan man ng kasong Section 7 sa pagbisita sa drug den, Section 11 as in possession of drug paraphernalia, Section 13. Temporaryong nakakulungan niyan ang tulong na aresto sa facility kang PDEA mientras na ipinapasa irarom sa medical examination, drug test as in inquest proceeding. Para sa JNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, makulog ang buot ni punong barangay Raymond Arevalo kan barangay Triangulo, Syudad ni Naga sa tulong persona na nadakop kan PDEA sa subuot drug den na yaon sana sa likudan kan barangay hall kan nasabing barangay. Dai na lamang subuot pinagrespeto kan mga sospek na haranian sa indang lugar sa barangay hall. Inako ni punong barangay Arevalo na duwa sa tulong na aresto ang dati ng imbuelto sa iligal na droga. Ang pagkakaaresto sa mga ini, ang kabawasan na subuot sa bilang kan mga personang padagos na naiimbuelto sa iligal na droga sa barangay Triangulo, Syudad ni Naga. Importante na ano sinda. Kasi nakakasupog naman na maray na yung pasinda idiga. Makulog ang buot ko po. Ito lang pag-interview ni Sergio, makulog ang buot ko. Pero dahil sa nangyari, pero ang importante na nadakop. Nagkaigwa ng sitwasyon na klarado, na iniyop, drug din, nadakop sila. So, si proseso ang pangulinda. Iyan ang ano kaya. Padagos pa sa mga bareta, huli kan pagkakaaresto kan tulong high-value individual na mga sospek sa Zone 5, Barangay Triangulo, Naga City. Liwat papakusugon kan Philippine Drug Enforcement Agency, Camarines Sur, ang koordinasyon sa mga barangay asin sa Naga City Dangerous Drug Board. Sigun ki Investigative Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer, yaon man ang PDEA Camarines Sur kung kaipuhanin tabang kan mga barangay para sa rehabilitasyon kan sa indang mga residente. Pinaliwanag man ni Agent Fajardo ang mga rason kung taano padagos ang pagbalik kan mga dating naaresto na personang imbuelto sa iligal na droga. Kung kaya saro sa mga estratehiyang ginigibo kan PDEA Camarines Sur, iyo ang kontrolon ang paglakop kan iligal na droga sa probinsya. Actually po, ngunyan, lalo tayo pinakusog sa tuyang coordination sa barangay, sa pakikipag-coordinate naman po sa Naga City through their Naga City Dangerous Drugs Board. Sa tuya pong pigpakusog, so coordination man sa mga barangay, lalo na po sa pag-assister sa inda o sa pag-rehab kan sa indang mga kabarangay na dai pa na nag-undergo si community-based drug rehab. So yaon po sa pagsuporta ta, actually pig-offer ta po sa mga barangay captain ta, sa mga barangay official ta na digdi sa Syudad Naga. So nadidipisilan po baga mag-inganyo kan sa indang mga barangay na magpa-rehab, pig-offer ta po dyan. So sa tuyang serbisyo, kung kaipuhan ko po sinda ibahan, para po kumbinsihon. So mga kababayan ta na sa ngunyan is nabibiktima pa or under pa ka na maraot na epekto kan illegal droga na magdulok sa programa kang gobyerno. Yaon na community-based drug rehab, yaon na sa tuyang balay silangan, so drug reformation program para sa mga kababayan ta na sa ngunyan ang hanap buhay iso pagbebenta pa kan illegal na droga, para i-introduce sa inda, para paaram sa inda na ang gobyerno ta is may program po. So ang programa ta digdi sa Syudad Naga is very holistic. So padagos ta po yan papakihurunan hanggat maari po is
mag-participar o mag-cooperate sa program kang government. Ang main reason po kung bakit bumabalik pa rin, kasi may maraming faktor po yan. Nandiyan po yung environment. Sa environment po, nandiyan pa rin po yung access nila sa illegal na droga. Nandiyan pa rin po yung mga lugar na kagaya ng inoperate natin na drug den. So, kaya nga po, sa PDEA, kami sa PDEA, yung strategy namin is suyurin talaga yung mga bahay na patuloy pa rin na ginagamit na ganyan, gamitan ng illegal na droga or makakabili ka ng illegal na droga. Kasi hanggat may access yung ating mga kababayan na drug user sa drugs at sa lugar na pwede nilang paggamitan, mahirapan po tayong i-control yan. So hanggat maaari, ilalayo natin yung mga kababayan natin sa supply ng drugs at kukontrolin din natin yung pagkalat ng illegal na droga para yung mga kababayan natin is hindi na muling mabiktima. Sa iba pang bareta, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. mayo pang plano na magpasunod nin Rigodon sa mga PNP Provincial Director sa rehiyon. Ang kumpletong detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Mayo pang mangyayaring mahiwasan na rigodon sa lokang organisasyon kan PNP sa Bicol, partikularmente sa mga provincial director or city director. Inang diretsahan na simbag ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., acting PNP Regional Director kan Bicol, matapos mahapot kung igwang reshuffle na mangyayari matapos ang sa pagtukaw sa posisyon. Sinabi kay ni nahigot niyang pinagmomonitor ang performance kan labang opisyal na iyong basihan kung magkakaigwanin rigodon. Igwaman subot unit performance evaluation rating ang PNP na ang nagsusukol kang performance kang kada istasyon. Hagad niya sa kapulisan mag-perform in tultol. Now, wala pa. I am observing the performance of the provincial directors, the chief of police. Yung parameters ko is very objective. Perform well. Deliver. Implement the mission. If you are found wanting at the end of the day, that's the time. May unit performance evaluation report naman kami. So sa ngayon wala pa. Si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang naging bisita kang Naga City Police Office kang nakalihis na simana. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta. Naga College Foundation padagos ang paghamanin mga bagong plano asin pagbabago para sa ikakarahay kan kalidad kan pakanood kan mga estudyante. Aramon ta ang detalye sa report ni Campus Correspondent UG Nueva. Sa pagbukas kan academic year 2025 to 2026 kan Naga College Foundation, manlain-lain ang pigibo mapateknolohiya araw kan tablet para sa gabos sa first year, infrastruktura, disaster preparedness, laboratory, high-class facilities, pass rates as in hands-on training para sa mga estudyante ang tinututukan, as in ang temang ngunyan kan NCF na Changing the Game. Obheto ka nasabing tema na mas maparhay ang kalidad kan edukasyon sa institusyon asin sa kada departamento para matakwarin gabos na kaipuhan kan mga estudyante. Sigun ki Engineer Mario Villanueva, President kan Naga College Foundation, dahil pinapabayaan kan NCF ang mga pangangaipo kan mga estudyante para makanood. Well, the changing of the game is we are adapting appropriately the use of technology in all our courses, no? One of which, as we have started last year, our freshmen were already given their tablets such that we will be able to use on their subjects, on their homeworks, technology. And in cases where there are emergencies, there are typhoons, etc., where classes are not allowed, then we can fully utilize our online classes. No? So there are no disruptions because of technology. So the other game changing that we're putting in is we have upgraded a lot of our laboratory such that there will be hands-on training for our students so that when they go outside, they will not be overwhelmed by modern equipments that they would be using in their workplaces. So kung ano yung nasa industry, yun din ang nilalagay na natin sa ating mga laboratory. And we are investing a lot on this every year. No?
So, and of course, we are now putting in what we call micro-credentialing, because as we know, there is quite a gap between what students have learned in college and what the industry are needing. No? Ang industries kasi, they are developing so fast that education could not cope up with the big change in the requirement of qualifications of graduates. So to augment this, we have adopted what we call micro-credentialing. We have a partner that is updated on the use of technology such that we can offer additional skills that the graduating students or our students that are on their courses from first year to fourth year, they would be updated on the skills that they need. No? Hindi lang puro Microsoft, but there are a lot, no? Data analytics, cybersecurity, ito ngayon ang mga things that industries are looking for. No? Big welcome man ni Engineer Mario Villanueva sa Home of the Champions o Tigers Den. Ang mga freshmen as in tinakwan manin kasiguruhan ang mga estudyante na may eksperyensya kung ano ang champion spirit bako lang sa sports. To our new students, especially our freshmen, I would like to welcome you to the Tigers Den. As we call our school as the Tigers Den, Home of the Champion. And of course, I'd like to thank your parents for entrusting you to the care for you to learn and grow professionally at the Tigers Den or the Naga College Foundation. So rest assured that you will get the best out of your stay in Naga College, and you will be ready when you graduate for you to pursue your dreams and your professional field. So welcome, and then I hope to see you around enjoying your stay and your studies at Naga College. Dakol ang plano as in gigibuhon ang Naga College Foundation na aabangan ta as in mga industrial partnership para preparado ang mga estudyante bago magtapos sa kolehiyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asinini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang pinagkas. Sa tao kung mag-iso sa warang drugs, palagis man sumot ang hindi na tubig baha. Noong hinabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve.
Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Tiger today.